Lucas Kapitulo 10. Ngeni kay batda deting bage, minalalya ing ginu aliwang 70, at deti tinubod noong tidwa-tidwa, amumuna keya, king balang syudad at karinan, anong nuya ume maglakad. At iya sinabi na karela, ing palutan tunay king dakal, dapot ding magobra, di taklamo. Uli na niti, panalangin yu king ginuna ning palutan, king mitubod yang magobra, king kayang palutan. Lumakad kayo, o ini, ako tutubod dakong anting kordero, king libutad ding lobo. Eko magdalang bulsa, agyang supot, agyang sapin, at eko mamuge, kenuman king dalan. At king kaysano mang bale aluban nyo, ing munang sabyan nyo, ing kapayapan, mikeketing bale. At nung karin ating metong ay anak na ning kapayapan, ing kapayapan yu manuknangan kaya. Dapat nung ala, mibalik kay kayo. At manatili kayo king bale ay itamurin, mangan at minum king bagay ibiyera kay kayo. Uli ninging magobra, dapat ingkaw pahan na. E kayo lipat-lipat karing bale. At nung karin mang syudad alungub kayo, at tanggapanda kayo. Mangan ko kanitang ibilira, king arapan niyo. At pakayapan niyo lading salunan, aatyo ka rin. At sabihan niyo karela, linapit kay kayo ing kayarian na ning Diyos. Dapat nung karin mang syudad alungub kayo, at era ko tanggapan. Pangalawal yu karigdalan da, sabihan yu. Agyang ing alipugpog ning syudad yu, ame nga pakat ke kami, papagpagming makasalang ke kayo. Makanyan man, kilalanan yu iti. King ing kayarianan ning Diyos, linapit na. Sasabihan ko ke kayo, king ding ka rin Sodoma, mirinan lapang kapanupayan king alduway ta. Kaysa aking kanitang syudad ay ito. Kaluluna ka, Corazin! Kaluluna ka, Bethsaida! Nung king Tiro at king Sidon karin lamerapat ding mga ragul adapat, amerapat ke kayo. Maluwat no sanang aldo may manisi, ang makalukluk king supot at abu. Makanyan man, ing Tiro at ing Sidon, bika kapanupayan lapa king pamanukum, kesa king ke kayo. At ika, Kapernaum, mitas ka ang gabanwa, mibaba ka hangga king Hades. Ing makirandam ke kayo, pakiramdaman ako, ating misakwil ke kayo, sasakwil na ako. Ating misakwil ka na ako, sasakwil ne, ing mitubod ka ako. At masaya lang mibalik ding 70, ngara. Gino, ding demonyos man, makapamintula kaya kami, uli na ning lagyo mo. At ya sinabi na karela, ako ikit ke isatanas, antimong metong akildap, ang mababaldog manibat banwa. O ini, ikayo dininanda kong kayo payan, ada musak ubingan at alakdan, at kinganggang upaya na ning kasalang, at alang makapanasakit ke kayo, king makananuman. Makanyan man, eyo pitutulan iti, king ding espiritu makapamintula ke kayo. Dapat tumula kayo, king ding lagyuyo, makasulat la banwa. Kanitang oras buring ita, may tulay king Espiritu Santo at sinabi na, ako pasalamatan da ka o iba, ginuna ning banwa at sulit. King selukot mo karing biyasa at maisip deting bagay, at pepabalo mo karing anak abingot. Wa iba, uling makanyan pin, ing makatula king panlalawe mo. Iyanggang bagay binyenangan kanakong iba ko, at ninuman, ene balo nung ninuing anak, nung emo ing iba, at nung ninuing iba, nung emo ing anak.
at nung nino itang burya ng pabalwan ning anak. At lingo sano din kayang alagad, sinabi ng lihim, nuwan lading matang manakit king akakit yu. Uling sasabihan ko kay kayo, king dakalla ding manula at arian, amig nasang akit da ing akakit yu, at era ikit, at damdaman ding bage adaramdaman yu, at era dimdam. Atoy ni, ing meto nga talaturuning kautusan tinalakad dia, at susubukan ni at ngana. Maestro, nano ing daptan ko, bakong apakikwanan ing biye alanganga. At iya, sinabi na kaya, nano ing makasulat king kautusan, makanano ing abasa mo. At may kibat iya, ngana, luguran me ing ginong Diyos mo, mabilog king puso mo, at mabilog king kaladwa mo, at king mabilog mong sikanan, at king mabilog mong kaisipan, at ing kalupa mong tao, antiing kekang sarili. At sinabi na kaya, mayap kang may kibat, daptan mo iti, at miyeka. Dapot iya, king kaburya ng patanggap banal ing kasarilinan na, nga na kang Jesus, at nino ing kalupa kong tao. At Jesus, may kibat iya, nga na, ing meto nga tao, titipaya Jerusalem, mameya Jericho, at menabuya, king gamat dading tulisan. At kinwarangan ing imalan na, at pemalukare, at mekola, likwandeng kapit na nyabe. At mi katagun, king titipaya ing metong asaserdote king dala na ito, at inyang akit ni, linabas siya kasumangit. At makanyan mo naman ing metong alevita, inyang miras siya ketang karina na ito, at ikit ni, linabas siya kasumangit. Dapot ing metong nga tao sa Maria, king kayang pamaglakad, di natangiya nung nuya ka rin, at inyang akit ni, melunos siya. At lepita ni, at tinaptas no ding sugat na, tigtuga nung laro at alak, at sekene, babo ning kayang animal, at delane, king pipaglayunanan, at iningat ni. At kabukasan, kinanuwayang aduang manikapat, at binyeno king makibandi king pipaglayunanan, at sinabi na kaya, ingatan me, at hanggang mikit aagugul mo, ako, kanyang mibalik kong pasibayo, bayaran ko keka. Ninupin kareting atlo, king balak mo, ing pepakilalang kapara ng tao, nitang menabu king gamat na ding tulisan. At iya, nga na, ing ginamit king pakalulu kaya. At Jesus, sinabi na kaya, mako ka, at makanyan mo naman ing daptan mo. Ngeni king karelang pamunta king ayanda, linubya king metong anayon, ating metong nga babayi ang mayayawos Marta, tinggap ne, balena. At atinyang kapatad a babayi ang mayayawos Maria, iti linuklukya karing bitis ning Gino, at may kiramdamya king amano na. Dapot i Marta, malilingas nga siya king dakal ng kasyasatan bale, at linapit sa kaya, nga na, Gino, emo pakialaman king kapatid kong babay, paborya na akong dilidiling si siyasat. Yutos mupin kaya, king sopa na ako. Dapot may kibat ya ing Gino, at sinabi na kaya, Marta, Marta, mababalisa at malilingas-ngas ka king dakalabage. Dapot bagay ang metong ing kailangan. Uli ning Maria, pinili ni ing maya padaki. At iti, eya milako, kaya